Pedirles, ¿no? Que siempre oremos también por el, más que todo, ¿no? Por el segundo pago que va a haber, ¿no? Pedirles para que de lo que Dios nos brinda, también nosotros nos acerquemos, ¿no? Y podamos también ofrecer lo que Dios nos manda, ¿no? ¿Alguien quiere testificar libremente? ¿Alguien desea testificar? Ah, ya vamos. Ahí está la diaconisa Juana. Ella va a dar su testimonio de vida de creencia. Sí, buen día, hermanos. Sí. Gracias, gracias a Dios, ¿no? Yo siempre quiero, ¿no?, que mi esposo sea el que hable, porque escuchando su testimonio es diferente, porque y cuando escucho su testimonio pienso, siempre cuenta, ¿no?, que sufría por el pecado y tenía mucha aflicción, así, ¿no? Y muy al contrario de mi persona. Yo no, totalmente muy diferente, ¿no? Yo no, realmente no pensaba yo en mi alma, dolor por el pecado, nada, al contrario, creo que yo estaba muy tranquila en el mundo, en la carne, en el pecado, muy, ¿no? Y por eso cuando he escuchado el testimonio de mi esposo, ¿ah, sí? Así pensaba, qué raro. Así, ¿no? Por eso, siempre que dicen testimonio, él testifique, vos testifica. Yo no, no. Si no hubiera sido por las aflicciones, si no hubiera sido por las dificultades, por los problemas, jamás, ¿no?, yo hubiera llegado a pensar, la verdad, ¿no? Viviendo como animal nomás, como viviendo sin pensar en mi alma, ¿no? Que yo tengo un alma así. Y una vez yo he visto, ¿no?, la caja de conejos criaba mi mamá. Y mirando, pensaba, ¿qué diferencia hay él conmigo? ¿Qué diferencia hay? Come, anda, duerme, despierta, igual que yo, así. Entonces, ¿qué diferencia hay? Yo parece que, entonces, ¿qué diferencia hay ser humano con animales? Así pensaba. ¿Qué diferencia hay? Lo mismo hacemos, caminamos, andamos, así, ¿no? Pero así pensaba, la verdad, ¿no? Y entonces, por medio de estas aflicciones, dolor, mucho problema en mi familia, por esa razón, ¿no?, empecé como, llegué a pensar que yo necesito buscar a Dios, buscar a Dios, buscar, ¿no? ¿Qué más queda? Ya no queda nada más. Entonces, de esa manera empecé, ¿no? Voy a ir a una iglesia, ahora sí, decidí. Entonces, busqué muchas iglesias, la verdad, caminé varias iglesias, anduve, mormones, también testigos, también, hasta budista también conocí, tenía amigos budistas también. También hasta satanista también conocí. Por todo lado caminé, la verdad, ¿no? Buscando un lugar. Pero cada consejo escuchaba, qué raro esto, ¿no? Un día un testigo me dijo, si va a suceder un, no, la transfusión de sangre, eso me dijo. Eso fue lo que me chocó, porque, ¿y si mi madre necesita sangre, mi sangre? No se puede. No se puede. ¿Cómo? ¿Entonces voy a dejar que muera o qué? ¿Cómo? No se puede. Así nomás, ¿no? Ay, entonces poco a poco me fui alejando, ¿no? Era mi amiga. Ah, entonces, no, ya no puedo, no tengo tiempo. Así me fui alejando. Después, también, ¿no? Tenía también ya casi problemas mentales, ya tenía, la verdad, ¿no? Porque un día amigos budistas me dice, ay, algo viene como en la noche cuando yo duermo, algo viene así. Tú tienes que enfrentar, tienes que mirar, y así sus consejos me daban. También otro como satanista, igual un día sus consejos, esto te vas a colgar y luego sal por la ventana, vas a echar y todo así. ¿Esto es de Dios o del diablo?, le digo. Esto no exactamente de Dios, me dice. Yo no quiero, tengo miedo porque hasta ahora ya todo estoy un desastre. ¿Qué va a pasar conmigo si yo sigo metiéndome en estas cosas? No, prefiero no. No, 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 por eso rechacé, ¿no? Eso. Entonces, ¿qué hago? Entonces voy a iglesias, estaba buscando iglesias, yendo a iglesias, pero parece que una iglesia pelea con otra iglesia, otra iglesia pelea con otra iglesia. Solo eso parecía. Entonces, ¿esto es Dios? Pensaba, ¿esto es Dios? Qué raro. Y un día, ¿no? Ya empecé a participar, Eclesía participaba. Y conocí una amiga, ¿no? En la hora devocional, iba a las 6 de la mañana. Y le cuento mis problemas, esto me pasa, estas cosas veo, estas cosas me están pasando, así. Le cuento, ah, es que sabes que has perdido tu primer amor, me dice. Así. Entonces, ¿cómo es eso? ¿Qué hay que hacer o qué? Así tienes tú que orar al Espíritu Santo, me dice. Así. Ah, ya, ¿cómo hay que hacer eso? Entonces, tiene que orar y vas a ver que las luces se van a prender y apagar, me dice. Ah, sí, ah, ya, sí, esa noche ya al Espíritu Santo voy a orar. Estaba orando al Espíritu Santo y recuerdo que sí, la tele estaba prendida y se apagó, se prendió la tele. ¡Ay, el Espíritu Santo! Entonces, con más ímpetu estaba orando, ¿no? Al Espíritu Santo. Pero yo no sé si de despierta o dormida, yo dormía cerca de la ventana. Yo vi una bola de fuego que venía del cielo, venía y me golpeó. Y de este lado escuchaba ese lema que había en esa iglesia, ¿no? Porque el Señor nuestro Dios Todopoderoso reina. Aleluya. Porque eso escuchaba. Y de este lado escuchaba toda una confusión escuchaba ahí, ¿no? Ahora yo dije, yo ya hasta aquí fue mi vida, ¿no? Yo ya ahora sí que ya estoy completamente loca, así pensaba. Yo ya no más, ya no da más mi vida, así pensé. Ya se acabó. Y tenía tanto miedo. Aquel momento, ¿no? Recién como podía orar a Dios. Dios, yo he buscado, he buscado. En iglesias he andado, he preguntado, pero no encontré nada, no hay nada, solo están peleando. ¿Qué? Entonces, ¿dónde está Dios? ¿Esto es Dios? ¿Dónde estás, Señor? Así como salía un clamor de mi corazón ese día, ¿no? Al otro día, bueno, yo pensé que ya no voy a seguir, pero al otro día despertando, escuché, ¿no? En la radio, seminario bíblico con un pastor coreano, dice. Eso hace 28 años estoy contando, ¿no? Y aquel tiempo no había coreanos, por eso, ¿coreano? ¿Cómo es coreano? Por eso que tenía curiosidad. Y la iglesia, esa iglesia era cerca a mi casa. Era, caminando podía ir, ¿no? Cerca a mi casa era. Llegando, no había nadie. Solo, vacío. Después llegaron dos, tres personas y no había más. Claro, escuchando la palabra, ah, qué raro, nunca había escuchado esto, ¿no? Sobre nuestras almas, sobre mi alma, nunca. Después, también el evangelio de la salvación compartió pastor, cómo Jesucristo había llevado nuestros pecados. Ah, así, de esa manera nos había salvado. Ah, entonces, Dios, claro, eso tiene interés, ¿no? En nuestras almas tiene interés. Ah, claro, eso es lo más importante de la Biblia, ¿no? O sea, que la Biblia nos va a enseñar normas de vivir, haga así, no haga así, haz el bien, no hagas el bien. ¿Eso para qué necesitas si todo el mundo sabe eso, no? Los padres siempre nos hablan de esa manera, ¿no? Pero en la Biblia estaba escrito como la salvación de nuestras almas, el evangelio. Ah, eso era tan como, claro, es verdad. Eso como realmente a Dios le interesa de nosotros, ¿no? Nuestras almas. Ah, verdad. Entonces, escuchando el evangelio, ya, yo nací de nuevo, ya nací de nuevo, ya entiendo el evangelio, pero esa iglesia era vacía. Solamente había tres personas, nada más, no había nadie más, ¿no? Entonces, ¿por qué tan vacío? Pero aquí está muy vacío. Pero yo creo que pensaba, solo pensé en mi cabeza nomás. Yo creo que voy a regresar a mi otra iglesia, Porque en mi otra iglesia más divertido, más gente, música, hay una banda, hay una orquesta, hay música, hay mucha gente, ¿no? Yo voy a regresar. Así estaba pensando, y justo ese día predica pastor. Si un ciego guía a otro ciego, ambos caerán en el hoyo. Así predica. Cuando escucho esto, oh, Dios mío, yo no puedo volver a ese lugar, no puedo. ¿Por qué? Si yo pongo mi vida en la mano de ellos que no han abierto sus ojos, yo ya abrí mis ojos y pongo mi vida en la mano de ellos, ¿dónde me van a dirigir? ¿Dónde me van a guiar? Al hoyo. Así me hizo entender esa palabra, ¿no? Nadie me dijo como: "Tú ya no tienes que ir", o "Ven", o "No vayas". Nadie me dijo nada. Solo escuchando esa palabra entendí: "Ah, yo no puedo ir más a ese lugar". Nunca más yo pisé, ni por curiosidad, nunca más yo pisé ese lugar. Solo entendiendo esa palabra: "Ah, yo no puedo ir más a ese lugar, porque me van a llevar al hoyo", así. Ahí, ¿no? Me quedé hasta ahora, gracias a Dios. Realmente Dios nos guía a través de la palabra, nos está guiando, nos guía, ¿no? Y solamente, ¿no? Hasta ahora yo veo, ¿no? Como Dios ha guiado. Ya ha pasado realmente, sí, mucho tiempo, ¿verdad? 28 años, más o menos, ¿no? Así ha pasado. Bien, mal, bajando, subiendo, tal vez cayéndome también. Y creo que en un tiempo también en mi corazón entró la incredulidad, la desconfianza entró. Por eso pensaba un tiempo también que, ah, nosotros conocemos el evangelio, predicamos la palabra, así. Ah, podemos vivir como solos, así. He pensado también. Ya tenemos el evangelio y podemos predicar, así. Y un día, ¿no? Pastor Joaquín, ¿no? Por teléfono, por WhatsApp, por Facebook, ¿no? Nos preguntó: "¿Ustedes qué van a hacer? Ustedes tienen que ir a la iglesia, predicar el evangelio", dijo. "Sí, no se preocupe, pastor, nosotros vamos a seguir predicando el evangelio". Ahora me doy cuenta, ¿no? De qué corazón yo tenía. Tanta confianza en sí mismo, tanta, ¿no? Yo puedo hacer así. Totalmente Dios me mostró, ¿no? No puedo hacer nada. No puedo hacer nada. Simplemente voy a fracasar, ¿no? Si yo no recibo la guía, si yo no recibo la ayuda, la orientación, ¿no? Así Dios me ha mostrado. Claramente en la Biblia está escrito también, ¿no? Que en Efesios dice, ¿no? Todo lo dejó a cargo de la iglesia, ¿no? Así, por la iglesia también hasta ahora puedo seguir. Gracias, eso quería compartir. Gracias. Qué bueno, ¿no? Cómo el Señor trabaja en cada uno de nuestros corazones, un corazón vacío y un corazón con dificultad, pero fácilmente el Señor lo encamina. Así como siempre el pastor dice, ¿no? Uno estaba ahogándose, ahogándose hasta que viene el Salvador, pierde sus fuerzas, pero ya es rescatado fácilmente, ¿no? Por nuestra capacidad, por nuestra voluntad, a un principio uno quiere buscar, pero difícil no lo halla. Sin embargo, el amor de Dios, su misericordia, siempre nos da esa alegría, ¿no? A los que hemos recibido la salvación. Y hermanos, continuando con el programa, vamos a ver un video, ¿no? Video de la construcción y el video de plano en 3D de la construcción, ¿no? Eso podemos observar para que los hermanos siempre, siempre estén, ¿no? Ya uno de memoria ya sabe también, y los invitados que aprecien. ¿Ya está listo el video? Hermanos, cómo se está construyendo, ¿no? En nuestro corazón también Dios nos forja, cómo nos ha forjado, ¿no? Éramos un metal tan, no tenía ninguna forma, pero así como el candelero lo formó, a nosotros también nos forma la iglesia. Y qué bueno, ¿no? Ahora vamos a tener las presentaciones. Vamos a invitar al Canto Esperanza. Ellos nos van a brindar dos alabanzas, Señor, ayúdame y Mi paz. Con un grande aplauso los recibimos al Canto Esperanza. Dios les ha dado, ¿no?, ese don. Realmente ellos tienen ese corazón de brindar con tanta alegría esas alabanzas, ¿no? Y para escuchar más que todo la palabra, un preámbulo, ¿no? Qué bueno para abrir los corazones mientras ellos se van preparando. Pedirles a los hermanos que pongan también sus celulares en modo silencio, ¿no? Para no perturbar cuando comience también la prédica, la parte importante, ¿no? Nuevamente pedirles un voto de aplauso, ¿no?, para el grupo. Sí. Hola, hola. Señor, ayúdame a encontrar tu verdad, que siento perder a mi alma, te ruego que vengas a mí. Que siento perder a mi alma, te ruego que vengas a mí. Porque los problemas y sufrimientos que vienen a mí, ¿será que yo no conozco todo entero a mi Señor? ¿Será que yo no conozco todo entero a mi Señor? Ay, Jesús. Hermoso es cantarte a ti. Te pido que tú me ayudes a encontrarte, Salvador. Te pido que tú me ayudes a encontrarte, Salvador. Señor, ayúdame a encontrar tu verdad. Que siento perder a mi alma, te ruego que vengas a mí. que siento perder a mi alma, te ruego que vengas a mí. Porque los sufrimientos y los problemas que vienen a mí, ¿será que yo no conozco todo entero a mi Señor? ¿Será que yo no conozco todo entero a mi Señor? Ay, Jesús. Qué hermoso es cantarte a ti. Te pido que tú me ayudes a encontrarte, Salvador. Te pido que tú me ayudes a encontrarte, Salvador. Mi paz te doy a ti, esa paz que el mundo no puede dar, esa paz que el mundo no puede entender. Paz para vivir, paz para servir, mi paz te doy a ti. Mi amor te doy a ti, ese amor que el mundo no puede dar, ese amor que el mundo no puede entender. Paz para vivir, paz para servir, mi paz te doy a ti. Salvación te doy a ti, salvación que el mundo no puede dar, salvación que el mundo no puede entender. Paz para vivir, paz para servir, salvación te doy a ti. Dios siempre da, ¿no? Un don que ellos también lo saben aprovechar porque realmente da la paz, ¿no? Esa paz a cada uno de nosotros, ¿no? Continuando con el programa, vamos a invitar al coro Nueva Alegría también. Ellos nos van a brindar dos alabanzas, ¿no? Gloria del cielo, mi alma lleno, y Quiero cantar una linda canción. Los recibimos con un fuerte aplauso, por favor. Señor, qué compasivo amigo es, sabe mi necesidad. Con alegría el mal desaparece, alabo a mi Señor. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo, no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. cantar una linda canción de un hombre que me transformó. Quiero cantar una linda canción de aquel que mi vida cambió. Es mi amigo más fiel, es mi amigo más fiel. Él es Dios, Él es Rey, es amor y verdad. Solo en Él encontré esa paz que busqué. Solo en Él encontré la felicidad. Cuando Jesús a mi vida llegó, esa paz y ese gozo me dio. Quiero que sepas que ya tú también puedes gozar de su gran amor. Si te entregas a Él, si creyeres en Él, su amor te dará y con Él vivirás como yo. Cantarás esta linda canción y su amor llevarás por la eternidad. Qué preciosos, ¿no, hermanos? Cómo Dios les da esa voz también al nuevo coro, ¿no? Nueva Alegría, al coro. Pedirles, hermanos, también nuevamente que pongan en modo silencio sus celulares, ¿no? Para no interrumpir el momento de la prédica, ¿no? Porque más que todo Dios muestra su corazón mediante el siervo, la palabra que nos da la esperanza, nos da siempre las fuerzas para encaminarnos, ¿no? En este mundo, ¿no? Aún teniendo la salvación, aún teniendo mucha dificultad, pero esa palabra, ¿no? Que el siervo transmite por medio, gracias a Dios, ¿no? A cada uno de nosotros nos da esa esperanza, ¿no? Vamos a invitar al pastor Andrés para que comparta. Sí. Buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días, hermanos. Cada vez, ¿no? Cada vez usted llegando a la iglesia puede ver, ¿no? Iglesia está avanzando más, más. Quedándose también más bonito, ¿no? Iglesia. Uñaqaskix juk'at juk'atxaya. Ukasa chiqpachas wali askiwa. Tatitun arunakap jiwasax ist'tanx iglesia taypinxa. Qawqhanisa Biblianaks liyt'apxarakta, kunasa wali askixa. Jiwasaxa Tatituna munasiñapa, chuymasaru purt'añapawa, juparusti taqi iyawsäwimpi ist'añasarakiwa. Pastor, nayax liytwa sapxi yaqhipaxa. Utaxansa, isch'ukiraktwa yaqha pastoranakan qhanañchäwipxa. Kunas juk'amp askixa, uñt'añasawa Tatituna chuymapa. Corea markanxa, utjänwa mä tantachäwi pastor Ock Soo Park jupampi, ministronakampi jikthaptatänwa. Yaqhipanakasti parlakipt'añ munapxi Tatitun arunakapxa. Jaqirusa ukhamarakiwa yatiyañ munapxaraki. Qullan ajay tuqiwa Tatitun arupax unxtasiraki. Janiw Ukxa p'akintksnat jiwasaxa. Kamsañs muni p'akintañ ukaxa. Tatitun arunakapa jan walirus uñjksnaxa uka pachpawa. Jiwasasti, wali jasakiwa, Tatitun arunakap ist'asaxa nayraqatar sarantañasaxa. Qullan Ajayuxa, Tatitun arunakapa tuqiw unxtasiñapaxa. Uka jiwasan lup'iwisaxa jaqi lup'iwiwa. Chiqansa, jiwasaxa wali munasiñampiw yatikipt'aytanxa. Ministronakaxa, Qullan Ajayunakaru, Qullan Ajayuxa ministronakaru irptixa. Ukatawa utt'asixa Tatitun arupaxa jiwas taypinxa. Jiwas taypina. Mä trukakiptäwi. Iglesia taypinxa, a veces janiw taqiniruxa iyawsañ munapkiti iglesian yatichäwinakapampixa. Jupar kunjamti munkixa uk thaqhapxi. Jiwasax yatichtan, kuns yatichtanxa. Mä yatiñkankaña, ukax mä suma waxt'äwinak churañ ukanak, ukhamatakixa, colegio taypinakan ukxa yatiqapxaspaxa. Kunapachatix jumax jutta iglesia taypiruxa, Tatitun arunakapaxa, Tatitun chuymapa uñt'xtan, yatiqxtan ukasti, arunakaxa, jiwasaruxa irpxañapaxa. Jiwas pachpatixa, amuyunakasam sarañänixa, janiw askïkaniti. Lup'iwinakasax pantjasïstaspawa. Mä uywar uñtatäxiwa, jaqixa, amuyupampi irpayasiriw ukaxa. Kunapachatixa, Tatitun arunakapatixa chuymasaru utt'asixa, jiwasarux llamkt'xistuwa, amuyt'ayxistuwa. Tatitun obrapa apañataki. Uka jilataxa, uka jilataxa chiqpacha cristianowa sasa. Yaqhipasti, ukham uñtxsnaxa, Tatitun arunakaparjam saratap laykuxa. Sapürunjamawa, iglesiar uñtasaxa, juk'at juk'at nayraqatar sartanxa. Ukhamarakiwa jilanakasa iglesiar uñtasaxa, jupanakaxa, juk'at juk'ata sumaru sartxapxarakixa. Polvo utji construccionan kastan jichhürunakanxa, materialnakas apanukutaski, uñjaptaxaya. Kunapachati mä jilatax purixa, construcción uñatatt'ixa. Ukatxa irnaqt'apxiwa, manq't'asipxarakiwa ukhama. Zonanakan guianakapasti, sapürunjamawa jutapxi irnaqirixa. Construcción taypinakana. Walja jilatanakawa Tatitun chuymapa katuqasipki. Iglesiaxa wali importantew sapa maynin jakäwipatakixa. Tatitun arunakapxa yatichistuxa. Yaqhipanakax janikipï munapkarakiti ist'añxa. Maynixa amuyuparjamakiw kunjamti munki ukhamaruki sarnaqañ muni. Qullan Ajayux janiw tijkiti ukhamar sarnaqañapxa. Ukatxa Qullan Ajayumpi jupamp lup'iwipampi amuyupampi sarnaqasaxa, ukampixa chocantiwa. Mä quqa utji bambú sata. Wali uñtak'añaxaya. Ukatxa thayas juti, ukax janiw uka quqaru jaqutataykit uka bambú quqaruxa. Uka Qullan Ajayuxa. Ukatxa may t'ukartixa, jaqutattawaya janiw juk'ampis sarthapiñ puedxiti. Jiwasan munañasa kunasa, juchar irpiriwa amuyusaxa. Amuyatatxa wali askhamakiwa. Iglesian ist'tanwa jiwasaxa. Ist'asaxa, Tatitun waqt'äwip katuqtanxa, jiwasarux wayjasistuwa, ch'amanchistuwa. Kunsa, kunjams jiwasaruxa utt'ayistu, taqi kunata, utjäwina, jakäwixana. Inas yaqhipanakaxa iglesian jakta, negocioxasti, ukanakasti kunjamarakispax sasaw yaqhipax mayjt'asipiñ munaptaxa. Kunapachatix akanktan ukaxa, Tatitun arunakpaxa kunjams parltanxa, ukatxa jiwasaruxa taqi kastat jupax yanapt'istuxa. Wawanak tuqitsa, qullqi tuqitsa. Amén. Jumanakax iyawsapxañamawa. Jiwasaxa Romanos qillqata liyt'apxañäni. Capítulo 3. Romanos capítulo 3, 19 ukhat qallt'apxañäni. Jikxatxapxtati. Romanos 3:19. 31-kamaw liyt'apxañäni. Liyt'apxañäni. Yatiraktanwa leyixa khitinakatix uka leyinkapki ukanakaruw parli, taqpachani amuyt'asipxañapataki, ukhamata taqi jakir jaqinakaxa Diosan maldicionapat puriñapataki. Chiqpachansa janiw khitisa uka leyirjama sarnaqatap laykuxa Diosan nayraqatapanxa katuqatäkaniti. Uka leyisti jiwasanakan juchanïtasa uñt'ayasiñatakikiwa. Ukampis jichhaxa leyixa maysar apanukusaxa yattanwa, kunjamtixa Diosax jiwasanakaru aski jaqita katuqkistu ukaxa, ukatsti yatisiwa leyin yatichäwip tuqi ukhamaraki profetanak tuqi Diosaxa kunjamatixa jiwasanakarux aski jaqita katuqisitan ukkhaxa, Jesucristoru iyawsatas laykukiwa, janirakiw yaqha yaqhañax utjkiti. Ukampisa, taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu. Diosasti Jesucristoru juchana pagupjama uchi, jupan jiwäwip layku, qhispiyasiñaxa utjañapataki, iyawsäwi tuqi, taqi akanakasti lurasiwa jupan llamp'u chuymapaxa uñstañapataki, nayra juchanakas perdonañapatxa. Lurasirakiwa jiwasanakaru uñacht'ayañataki, jupana chiqpachätapa, jichhasti pachpakiskiwa. Khitinakatix Jesucristor iyawski, ukanakaru jupampiñapataki katuqasinxa, ukhamasti kawkinkisa jach'a jach'a tukusaxa tukupxi ukatsa, janiwa uka leyirjama sarnaqt'as laykuti, jan ukasti iyawsatas laykuwa, jichhaxa uñjtanwa mä jaqixa iyawsaw laykuwa Diosan askita katuqatapaxa. Janiw kunatixa leyinxa siski ukar phuqatap laykuti. Diosasti judionakan Diosapäkiti, janit jan judiokis ukanakan Diosapäkixa, chiqpachans jupan Diosaparakiwa. Mä sapa Diosaki utjchi, iyawsäwi tuqi Diosaxa katuqani, circuncidatarus jan circuncidatarusa, ukhamasti, jichhaxa iyawsäw tuqisti leyiruxa ina ch'usaru tukuytanxa. Janiwa kunakipansa kuntix sipansa ukampixa ch'amapxa leyrux tukuyktanxa. Iglesia jak'aru mä ut altan ukatxa, awkixaxa qullq apthapipxäna, ukatxa apthapiptwa, jilïr jilaxan jak'aru, nayamp chikt'ata, mä uta alana. Janiw ukax qullqixa utjkänti phuqhata, bancot mayt'asipta. Phaqsinxa interés pagañapakïnwa, wali, wali qullqirakïn ukaxa. Jilïr jilaxaxa iglesiankirakïnwa. Taykax, awkix, jilanakax iglesiar jutapan. Ukatxa iglesia k'ankakïnwa, phisqa minutonakakiwa sarnaqapxayäta. Ukatxa may liwisipxixa, jilaxaxa, ukatxa sapa phaxsiwa interés pagäna. Jilaxaxa usuchjasiwayiwa jikhan k'ilapata, ikiñan jaqusiskäna. Cuñadaxaxa janiw trabajkänti, jilaxarukiw atiendeskäna, jilïr jilaxaxa janirakiw trabajkän, awkix taykaxas trabajkarakïnti. Interesak pagasipkäna. Walt'atapiniw ukax makhatxarakïna. Ukhaman utanxa. Taqi mayniwa ch'axwapxayäta, llakisipxayäta, ukhama. Khitis 10.000 dólar interés sapak pagaspa. Khitis ukxa pagani sapxayätwa. Taqiniwa ch'axwañ qalltapxayäta. Universidadxa, universidad utanxa, ch'axwañakiw utjäna, infiernor uñtatänwa. Ukat nax lup'ta. Janiw ukham jaksnati. Sapüru nayaxa lup'iyäta, mistxaña utata. Mä uruxa, jichhaxa wal askïxiwa. Uk ist'asaxa, wali t'ata tiemponaka pasakiptawayi. Ukat mä reunión utjän ukan ist'askayäta. Mä testimonjama jupax arsüna. Janiw trabajiñ puedkti, ust'atätwa, jikhanit usutätwa sasaw arsüna. Sapa phaxsiwa manuxa waljaptaski sasina. Ukatxa nanakkamaw ch'axwapta, jichhax janiw kamacht'añch puedipkti sasa. Reunión zonal uka utjäna. Nanak jakapkayät ukanxa. Jani sum amt'asiñ puedti. Segundo pisojamakïnwa. Tercer pisonch ukhamänwa. Uka edificionxa, nan utaxa, mä yaqha jilarakiw aynach tuq pisun jakarakïna. Ukanaw tantachasipkayät nanakaxa, reunión zonalanxa. Manqhaxanxa, jilïr jilaxaxa, ukatxa, uka zona, guía de zona, ukax jupaw tantachaskäna. Jilïr jilaxa lup'itayna. Pachp'utächïnxay. Infiernjamaxchïnxay janicha. Ukatxa pastora uka reunionar jutatayna. Kunapachatix tukt'ayxi ukaxa. Awkixa siemprepini utankaskanxa. Ukatxa, jupax umak umaskanxa. Ukat ukham ch'axwanxa. Janiw jilïr jilaxax kunjamsa uk askicht'añ puedkänti. Uch aljaxa kamachas jall ukhama. Wal lup'ipxayäta. Uka arumaxa, uka reunionan ist'apta ukatxa. Kunapachatixa mä siervo jutixa, ukatxa taqiniru invitt'ixa. Familiaxampis parlakipt'a sasina. Uka siervoxa, ori, Tatituwa yanapt'ani sasa. Uk lup'ixa. Uk tukt'ayasaxa. Aka, wali jan walt'añankap tercer pison jakapta sasa, nanakax siervorux yatiyapta. Ichax kunsa nax yanapt'ax. Ort'arapipxit familiataki sasaw sapta. Achiktapta juparux. Ukatxa. Ukatxa, jilïr jilaxaxa, awkixan parlaspa uk munäna. Janiw utatx mistsunkänti. Janiw awkixax munkit parlaña. Ya, ukat pastoraxa orañ qallti. Janir orañ qalltkasaxa, hermano. Hermano. Jan jumax llakisimti. Taqikunaw askiski, ukataw orañ qallti. Ukat jilïr jilaxaxa, jani jupaxa ukxa iyawsñjam munkänti. Jan jumax llakisimti. Diosaw jumamp chikt'ataski, jan llakisimti. Tatitu sum wakt'ayaski, urt'awayi, ukat sarawayxi. Ukat urasaxa, yaqha uru pasakiptixa, ukat vueltatarakiwa ch'axwañ qallti. Kunjamarak walispasti sän jupaxa. Ukat pastorax parli, uk amthapta, ukat kunas kamachi. Taqikuna walikiski sasaw sänxa, pero jupanakax ch'axwasipkakïnwa. Ukat chiq yaqha uruxa, jupax lup'itäna, ukat amthapisitän utax jutki uka pastora ukaxa, oraway. Nayax jichhax uk ist'asa uñjt, ukat nax sistwa taqikunas askikiskiwa sasina. Janiw jiwasax yattanti kunsa. Aka alwatanxa liyt'tanwa, Romanos capítulo 3, 23, 24nxa, wal ist'tan ukxa. Iglesia taypinxa utjiwa, Congreso de Líderes sasa utji mä tantachäwi. Ukatxa, pastoranak ukaruxa invitanx tantachañatakixa. Lideranaka, ukatsti, jupanakampixa parlakipaptwa, maynit maynikama. Sapa iglesiampiw parlt'aptxa. Yaqha kast kasta amtanipxi yaqhipax. Yaqha kast yatichäwinakampi. Ukatxa, ch'axwañjam munapxixa, mayni ukhamaw si, mayni ukhamarakiw sas. Nan yatichäwixa askix, sas, maynix nayankiw sarakiw. Ukham mayar tantacht'asisaxa, walt'at pastor lideranakaxa, mayarukiw tukt'aptxa, janiw nanakatxa parlapkti. Janiw nanakax yatxatatanakxat parlapkti. Nanakax kuns parlaptxa, kunats parlaptxa. Tatitun arunakapat parlaptxa. Qillqatanakatap nanakax parlakipaptxa. Taqi pastoranakasti ist'ixa, ukatx wali askiwa, sasaw jupanakax amuyt'xapxiwa. Biblian kamsisa, kuna qillqatasa. Ukat jupanakax qalltapxiwa. Ukatxa, Tatitun arunakap amuyt'xapxi. Kunapachatix uka eventonaka purinixa, walt'atani jutapxi, Misión Buenas Nuevas, janiw jupaxa doctrina parlkiti, janiw jupan yatiqatap parlkiti. Tatitun arunakapa parlixa. Walt'atani, jiwasampi irnaqapki ukanakaxa, uñjaptanwa Tatituna obrapa, luräwipa. Chiqasa may maya pastoranakampi parlakipasaxa, ukatx uñjtanwa, sapa mayniwa mayja mayja amuyt'anipxixa. Ministerio de Alabanza, jupanakax thuqupxi, jall ukhamaxaya, yaqhipanxa, yaqhip alabanzaki wal apapxaraki yaqhipaxa. Ukat may mayakis sapa iglesiaxa, ukat jupanakax qhanañchapxarakiw arunakxa. Kunsay nayax uñjirist uka taypinxa, taqi chiqinakanxa, walt'at iglesianakanxa, janiw uka juchat qhispiyasiñaw ukxa ask parlapkiti. Jupanakax wal jachapxi, perdón mayipxi. Visit'tan ukaxa, uñjtan uka. Nax juchanïtwa siwa. Janiw nanakax sum awisaxa ist'apkit jupanakaxa. Chuymapan utjiwa, juchanïtwa siwa. Uk jupaxa askichañ muni, ukat iglesiar juti, utanxa, utapanxa ukxa askichispax, jani puedipkiti. Ukataw jiskt'asipxi, iglesianakaru, pastoranak jikxatapxi. Yaticht'ita, kunjams uka juchatxa qhispiyasirista sasina. Janiw antutkituti. Janiw jakañ puedkti nayaxa suma. Pastoranakax kamsapxisa, uk jikxatapxi. Ch'amañcht'asiñapawa. Mandamientonak phuqhañapawa, jall ukhamanak yatichapxi. Arrepentisiñapawa sasa. Ukatxa jupanakaxa yatichapxi, jiwasanak parlx, ukatxa yaqha suyt'äwimpiw sarapxarakixa, pastoraxax kamsisa, iglesiaxanax kamsisa, arrepientisipxam, juchanakamata siwa. Ukat jupanakaxa walipiniw arrepientisir yant'apxiwa. Ukat nayax arrepientistwa siwa. Ukatxa vueltatrak jucha lurxaraki. Janiw librekit jupax, janiw jasak sartxiti. Walt'ata lugaranakan nanakaxa visit'ir sarapta, aka Bolivia markana. Taqi chiqa markanakana, Beni, Pando, Oruro, Tarija, Santa Cruz, La Paz, walt'at departamentonak, Cochabamba, Sucre, qawqha departamentosa, 90 departamentowa. Hasta provincianaka utji, patankirinaka utji, iglesianakapans utjarakiwa, ukat arunak paltaytanxa, juchanakat paltanxa, taqiniw jachi. Perdont'ajita, perdont'ita sasa. Juchanïtwa, janiw uka juch apaqasiñ puedkiti, ukata perdón mayi. Mä jisk'a iglesiaru pata markanakan sartan, ukanxa, ukhamarakiw jachapxi. Ukaxa, jupanaka askicht'aspat janicha, janiw puedipkiti. Taqi chiqanakan ukhama, janiw aka Bolivia markanakikiti. Taq 100 paisanakan ukhama. Taqi uraqpachana evangelio yatichataxa, uka kipkakiw jupanakax arrepentisipki. Iglesiar juti arunak ist'iwa, ukatxa, jupax muniwa askichaña. Uka juch apanukuñ muniwa. Nayaxa jasakix libriñ munta siwa. Uka juchat q'umacht'asirista. Diosaxa, kunachir Diosampix arup ist'i. Ukatxa parlapxiwa, yatiqapxi, janiw a veces puedipkiti. Taqi chiqanakan ukaxa. Romanos qillqatxa liyt'atanxa. Romanos capítulo 7, verso 15, ukawjitanxa. Romanos 7. Liyt'apxañäni. Janiw nayaxa amuykti kuntix nayar paskitu ukxa. Nayasti janiw kuntix munkta ukxa lurkti, jan ukasti kuntix uñiskta ukakwa lurta siwa. Uta manqhanxa ch'axwapxiwa, janiw arskati siwa. Wali suma parlt'ax, janiw ukhamäkiti. Janiw ch'amapamp puedipkiti. Uka 15 liyt'atanxa, liyt'apxañäni. Janiw nayax amuykti kuntixa nayar paskitu ukxa, nayasti janiw kuntixa munkta ukxa lurkti, jan ukasti kuntixa uñiskta ukak lurta. Kunsa, kuns aka qillqatan six, wali sum lurañ munixa, jumanaka sumt lurañ munaptaxa, jan ch'axwaña, jan tuqisiña, jan juchar puriña. Chiqpachansa jakawipan kuns luri. Uñistwa uka jucharuxa. Kunapachat jikthaptxa, ch'axwiwa, awkipampi, wali ch'aman aru arsu, amuyt'apxamcha, kuntix munktaxa, phuqtati, wali askispaw phuqsna ukhaxa. Jupaxa muniwa luraña. Kuna juchäkiti ukarux uñistwa siwa. Nayax muntwa jan juch lurxaña siwa. Ukatxa, jupax jani puedkiti juchar atipt'aña. Wali sum aski lurañ muni, jani sum arsxiti. Ukatxa jupax mayjt'asxiwa. Jupaxa mä afliccionamanti chuymaparu. Jupapachaw juchachasiñ qallti. Ukhamäsinxa, janiw nayati taqi ukanakxa lurkta, jan ukasti, kuna juchatix nayan utjkitu ukawa ukanakxa luri siwa. Naxa wali sumaw lurañ munasktxa, pero kunats ukham lurpachätxa. Ukatxa, ya, uñist ukak parlasktxa. Mayampi, mayampi juchar jalantta. Jakawixanxa ukhamaw aynacht'ta. Mä uruxa, may amuyt'ayätxa. Na ukan 17 liyt'atanxaya. Kuns jumanaka amuyt'aptaxa aka qillqatanxa. Nax kunti nayax lurt ukax janiw nayäkti siwa. Janiw juch luraskixa. Janiw nayäkti siwa. Nayan jucha utjki ukaw luraski. Jiwas chuymasan kunas utjixa, uk amuyt'aptati, chuymasan juchaxay utjixa, uka juchax kuns lurixa, uka uñiskixa, uk luri. Ukatxa t'aqhisiwa, aynacht'ayiwa, t'unjañ muni mä jaqiru, jaqinak purarusa. Jiwas taypin jakasaxa, uka juchaxa. 24-nxa kamsis. Liyt'apxañäni, 24 ukawjana. Kunakikta nayaxa, khitis uka ñanqha janchina munañapatxa qhispiytani, jupasti jiwayañarukiwa apaskitu siwa. Khitis qhispiytaspa uka jiwañar apkitükxa siwa. Jiwatanakan cuerpop uñjataptati, kunas mistsuxa, ukatxa q'apinakakiw mistsu, jan walinaka. Jiwatax ukhaxa, uka jiwatampix uka pachpa ikiñan ikismati. Janiw ukampix ikkasmati. Janiw ukampixa, uka olorampix qamkasmati. Wali thuksawa, q'apiwa jiwatan amayapaxa. Pablox siwa 24 ukawjitanxa. Kunakikta nayaxa, khitis uka ñanqha janchin munañapatxa qhispiytani siwa. Jupasti jiwañarukiwa apaskitu siwa. Aka 24-nxa wal amuyt'ayistuxa. Jupax aynacht'iwa. Jani atipt'añ puedkiti. Ukatxa kuna jan wali jaqikïktxa siwa. Jupax muniwa atipt'aña. Jupa pachpat apsuña munäna, ukampi atipt'añ munänxa. Juk'amp sum jaqiñ muni, trukakiptañ muni, apanukuñ muni, yatiñampiw sarnaqañ muni. Walpin jupaxa uksat aksat yant'i, pero janiw puedkiti, janiw utjkiti siwa. Ukatxa, ukataw thaqi. Khitirus thaqti? Jumanakax. Kunakikta nayaxa, khitis uka ñanqha janchin munañapatxa qhispiytani siwa. Khitis yanapt'itani siwa. Jiwasan janchixa jiwatañap. Jumanakaxa uka liyt'aptaxaya, iglesiar juttasktawa. Qhispiyat entiendesktawa. Utjaskakiw juma manqhana, uka jucha lurañaxa. Khuyapt'asiña utjiwa. Uka 24 ukham yaticht'istuxa. Apóstol Pabloxa qawqha tiemposa uka 24 ukharux purinsin parlpachänxa. Mayampisa, mayampis jucharux puriskakïnwa. Aynacht'änwa. Kunats ukhamapachäta, kunats janixa uka juchxa apanukuñ puedpachäta, jachänwa, apanukuñ munxäna, llakisïnwa. Ukat qhipatxa, kunakïkta nayaxa, khitis uka ñanqha janchin munañapat qhispiytani sänwa. Khitikirak nar qhispiytani sän jupaxa. Nayaru. Jupa pachpat thaqhasïna. Janiw katkänti. Khitis qhispiytani uka ñanqha juchatxa sänwa. Wal suyt'äwiw jupan utjäna. 25 liyt'arakiñäni. Diosax maynikiw Jesucristo tuqi luraspaxa. Chiqpachansa nayaxa yuspagartwa Diosaru. Nayasti amuyasiraktwa Diosar taqi sirviñanxa, ukampis janchin munasiñaparjama esclavötaxa. Nayapachpakiwa ukxa absurdista sistwa, aynacht'twa. Ukhama jupaxa amuyt'äna. Dios maynikiwa Jesucristo tuqi luraspaxa. Chiqpachansa nayaxa yuspagartwa siwa, Diosaru siwa. Kuna arux mistsu. Kunayman ñanqha arux mistsu. Kunayman jan walt'añarak suthixa sasa. Kuna arunakas mistaspaxa. Mä hoja, mä hojaspa sañäni. Ukatxa jupapachakiwa munixa sum chiqachasiña. Jan wali, jan wali jaqirukuy tukuski. Jupapacha qhispiyasiñ munasaxa. Yaqhipanakax sapxiwa. Janisay ch'amax utjchi atipt'añatakixa. Yaqhipax wali qullqini, ukatxa wali kusisitäkaspas ukham amuyi. Janiw qullqisa mayniruxa kusisiñ churkarakiti. Yaqhipanakax walt'at yänakaniwa, ukanakas t'aqhisxarakiwa. Utjiwa yänakapaxa, wali jikxatt'at jaqinakäpxiwa, taqi kunanipxiwa. Ukhama jakasiñ muni. Kunapachatixa jakäwipan wali qullqini, yänakani, ukat janiw ukampix kusisitäpkiti. Janiwa jupanakaxa mä samarañ jikxatapkiti. Ch'usakiwa, ch'usakiwa chuymapaxa. Ukat chuymapanxa llakisiña utji, mayjt'asiña utji. Qullqinïkasas janiw uka qullqimpix askicht'añ puedkiti. Ukata jupax wal llakisi. Janiw askicht'añ puedkiti. Atipt'añ janiw puedkiti. Estados Unidos tuqinxa, Norteamérica uksa tuqinsa, ejemplo churañ munapta, mä katt'anipx maksar mä chacha Norteaméricar purisaxa, caballonaka utjäna, salvajenaka, ukat uka irpnaqat irptañatakxa, necesitiw mä instrumento. Ukat jikxatiwa mä animal salvajin ukaxa. Ukat wali ch'aman jaqjamän, caballjamänwa. Jaqi chachanakaxa, uka caballompixa ch'axwañ munaspax, kunjamatsa. Janiw ukaxa ist'asiñ munkiti. Ukata, uka caballo salvajempi, mä chachampixa ch'axwiwa. Caballo jupaki apnaqañ muni. Jaqisti apnaqañ munaraki. Janiw uka caballo jak'achaskit jaqir, escapt'iwa. Jaltawayxiwa. Mä chachax wal inteligentewa. Kuns, mä jach'a sogampi jaqt'i, ukampi katthapi. Ukat janiw obedeciñ munkiti, escapt'askakiwa. Mä phaxsi, pä phaxsiwa ch'axwapxi, ukatxa caballox qarjtxiwa. Jaqix janiw apanukitix, caballoxa wal t'aqhisi. Uka jaqimpi ch'axwasaxa. Entonces, jani kamachiksnas, jiwxakchixay. Jan jiwañatakixa, ya isxaki. Wali ist'xa, sasaw si. Ukata trukakipti. Caballo doméstico ukaxa mansituwa. Kunskat jaqix kamachi. Ukataw caballeroxa apnaqañ qallti. Mä caball katji jaqixa, wali suma. Ukaxa historia de Norteamérica uka ukaxa. Caball tuqiwa uñacht'äwi yatichistu. Ukhamaxaya. Uka mä suma instrumento, mä suma ejemplowa. Mayni wali ch'amaniw, maynixa jan ch'amanikiw, juk'a ch'amanikiw. Ukataw ch'axwapxi. Uka janchir atipt'xañapi. Janchir atipt'añapapi mä aka janchisaxa jucharu apistux. Janiw munkiti Tatitun aruparjam sartaña. Atipt'añ muni. Ukat jumaxa ajayan irpatax munarakta atipt'añ, jall uka ch'axwa utji mä jaqina jakawipanxa. Aka Roman liyt'tan 7:15 ukanak liyt'tanxa. Jakawipanxa juchaw apnaqi. Amuyt'aptati. Walt'at iglesianaka visitt'asax nax uñt'ta. Ist'iw arunaka. Iyawsaskiwa. Jupax muniw askicht'aña. Jani puedkiti. Kunas ukat aynacht'atakixiwa. Ukat jachiwa. Jupapacha coleriwa. Asxariwa. Uka jucha, akham jucharast kunjamarak Diosas kamsitanist mä p'inqapinirakit sasiwa. Asxariwa. Akat liyt'asa, versículo 25 liyt'asaxa. Khitis aka juchatxa apaqt'itaspaxa siwa. Janiw nayax puedkti atipt'aña. Chiq kamacht'asa siwa. Jupawa, apóstol Pabloxa, Dios maynikiwa Jesucristo tuqi luraspaxa. Chiqpachans nayaxa Dios pagartwa. Dios saru. Uka jan wali chuymat khitis apsutaspa siwa jupaxa. Khitis ukham parlixa. Dios maynirukiwa Jesucristo tuqirak luraspaxa. Chiqpachans nayaxa Dios pagartwa, Dios saru, nayasti amuyasiraktwa, Dios saru taqi sirviñanaxa. Ukampisa janchin munasiñaparjam esclavotwa. Pastor Andisax kunjam sisa, naru juchaxa atipt'itänwa. Diosaxa taypinwa, Jesucristoxa, jiwasan Tatitusaxa, uka jan wali luräwinakat qhispiyistu. Tatit Jesucristox wali ch'amaniwa, wali ch'aman Diosawa. Uka juch apaqañatakixa. Uka juchat juk'amp ch'amaniwa Tatituxa. Diosaw jupaxa. Tatitusawa. Tatituw wali jach'a ch'amanixa. Atipt'iw jucharuxa. Amén, hermanos. Yaqhanakax, jilatanakax sapxiw, jan wali lup'iwinakanitsu. Nayat juk'amp ch'amanjama amuyataxat sapxiwa. Yaqhiparux cerveza umañ muni. Janipini cerveza antut'añ munkiti. Licoreriaru sari ukat alt'asi. Jani droga munkti, pero cerveza muntwa siwa. Uñisiwa. Uka jan wali munañaw uka apanukuñ muniwa, pero jani puedkiti. Ukat jikxatiwa, kunsa. Diosaxa Jesucristo tuqiwa jikxati. Jesucristo wali ch'amaniwa. Kunjamatixa uka chachaxa, caballerux domexa, jall ukhamawa lurixa. Mä salvajichinxay animalax. Uka jaqixa, uka sapür yatichasaxa, sum askicht'iwa. Uka pachparakipï jiwasax amuyt'äwitxa, yatiqañasaxa. Nayraqat kun sikxatañamax. Jan wali jaqït uka. Jani sum askinak lurañ puedti. Mä wali suma ch'amanjama amuyasi. Wali suma yatiñanjama. Janiw ukatxa puedkti atipt'aña ukax naxa. Kuna jan wali jaqikïktx siwa. Khitirak qhispiytaspa siwa. Diosakiwa qhispiyasax Jesucristo tuqi. Jesucristoxa jiwasaruxa apnaqañ qallti, ukat juparut iyawstanxa chiqacht'istuwa. Kuna jakaws apasmax. Janiw jumax jakatati jichhjamax, kunjamäktati ukhamax. Tatitur alkatañamakiwa. Tatitu nayraqatana jisk'ar tukt'añamawa. Tatitut mayisiña qalltañamawa. Y Tatituwa chiqacht'ätamax. Jan wal jaqït nayax, Tatitu, jumaruki katuyasma. Yanapt'ita, Dios pagarsmawa. Jan antutt'asistati sasina. Janiw ch'amaxam puedkti. Tatitu, yanapt'ita. Chiqacht'ita, yanapt'ita. Suma chuymamp uskt'ita. Amuyuxsa, sumu tukt'ayita sasina. Amén. Sapa mayniruwa Diosaxa irpasipktam. Kunjamsa irpasipktamxa, uka jan walinak apsu. Usunaka apsu. Uka ch'axwanakata apsu. Policía taypinakat apsu. Lunthatiwa, ukat apsu. Sallqhiwa, ukat apsu. Mä wali yatiñanjama juti, sallqhaway. Chiq kuns mayni sallqhatax lurix. Kuna sallqharakitis chiq kamachasay, kunaks lurt'axasaw ayquñ qallti. Kunjamarak uka jan walirus jakawix churasti sa. Chiq kuns luraspax. Chiq ukhamätwa siwa. Janiw kamachiñs puedkiti. Khitikirik qhispiyt'itanixa aka jan wali lurawinakatxa siwa. Nax Jesucristo necesita. Nax katuqä, jupar arktä, jupaw yanapt'itani. Jupaniw nani irpirixa dueñoxax. Jupax irpitaniwa, ist'axa juparu. Uka wakisi arsuñax. Janiw sapakix puedkätat, qarjtxiw. Jupa pachak apnaqasiñatx. Ukataw Diosarux uñtxi. Jichhatxay liyt'tanxa. Jumanakaxa. Jumaxa katuqam chuymamaru, Tatituru. 3 ukaru kutt'añäni. Romano capítulo 3, verso 23, ukawjit liyt'apxañäni. Ukatsti, taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti. Taqiniw jucha luratap laykux Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Taqiniw juch lurayatanxa. Jiwataskayatanwa. Ukat arunakaxa, taqini juch luratap laykuxa, janiw Diosampix katuqatäkiti siwa. Taqiniw aynacht'anix jucha laykux. Ukatxa, 24 liyt'arakiñäni. 24. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuq jiwasaruxa qhispiyarakistu. Tatitun arupanxa. Ukampisa Diosax jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usata katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasaru qhispiyistu siwa. Tatit Jesucristoxa perdonawayxtanwa, cruzana, taqi juchanakasa. Wiñayataki. Ukatawa jiwasarux qhispiyistu, ina ch'usataki. Jesucristo tuqwa qhispiyistu jiwasaruxa. Paltan jiwasaxa, jumarutixa, jupax irpätam ukkhaxa, mä ukatxa, utilisxiwa mä instrumento, mä markaru irptañapataki. Jani jiwasan askïkiti jakawisax. Kunapachatix jiwasax iyawstan. Tatit Jesucristor iyawstan. Jupax jiwichixay. Q'umachiwaxistu taqi juchanakas. Janiw napacha apnaqasiñ puedti. Niya atipt'irjamäkti. Jesucristokiwa nayaruxa yanapt'itani, irpitani, ch'amachitani, jupachixay nayan dueñoxax. Ukatxa, naruxa suma jaqiptayitu juk'at juk'ata. Amén, hermanos. Khitisa atipt'aspaxa, Tatitu, khititix iyawskixa, Tatituruxa, mä caballox kunjamas jaqimpix ch'axwänxa, uka pachpaw ch'axwayätan jiwasax. Pero juk'at juk'atxa, Tatituru iyawsawayxtan, Tatit Jesusa atipt'awayxi, jiwasan jakawisanxa. Ukataw qhispiyistu, jiwasaxa jupar juk'ampi alkatañasawa. Ukata, khitis jiwasax Tatiturux iyawsnaxa, jumaxa katuqt'am. Khitirus apnaqañ qalltaspaxa, nayaru samay. Jumax iyaws, nayaru, nayaru sama. Versículo 23. Taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti, sipi. Amuyatatxa wali p'inqasiñjamaw jakawisat parlañax. Ukampisa, Diosax jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqiwa jiwasarux qhispiyarakistu si. Diosax sistuwa, janiw juchanikxtanti. Tatit Jesucristow pagawayxi. Nax acepta, Tatitun arupa, katuqa. Ukataw khititixa aceptki ukan, Jesucristox manti juparu irpnaqañataki, jupar irptañataki. Jakawinxa kunjamasa chuymamanxa Diosax jakiti. Kunjamats yattaxa Jesucristox juma taypinkatapx. Arunak tuqi. 24 arsuski. Ukampisa Diosax jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqi jiwasaru qhispiyarakistu sarakiwa. Janiw jiwasax puedtanti, pero Tatiturukiw iyawsxañasa. Taqini iyawsapki, katuqapki Tatitur ukaxa, Tatit Jesusaxa mantxiwa, y upan ukanaw jakañ qallti, ukhamatwa irpi, suma yatichäwinak juparux yatichi, arunak tuqi. Jumanakax amuyt'aptati. Jiwasaxa iyawsañasawa, katuqañasawa, Tatitun arunakapa. Tatituwa jiwasaruxa irpaskistani. Segundo de Reyes thaqt'asipxañäni. Capítulo 6. 6:24. Uka qhipatsi Siria markana Betsaed reyixa taqi ejércitopwa tantacht'äna. Ukatsti Samaria markaru sarasinxa munañatakiwa muyuntäna. Ukatxa Samaria markaru muyuntapxäna. Ukham muyuntasasti, uka Samaria markanx mä jach'a pirqan muyuntatänwa. Ukat enemigonakax ukaru puripxän ejércitopampi. Ukatxa jiwayañatakiw sarantapxäna. Uka Samaria markan reyipax. Jan mantañapatak punkicht'antapxäna. Ukat kunjamänsa nayraxa suyt'aña. Kunjamsa uka askicht'anax. Ukham walja urunak suyt'asaxa. Jist'antatächixay. Punkicht'araspax kamachaspas. Enemigox mantantxchispaxay. Asxarapxänwa. Jani mist'apkän, uka manqhanaw tukusipxäna. Jani manq'añaw utkänti. Amuyt'apxasmati, jupanakax manq'at jaqasipkäna. Manq'ataw utjayasipxäna. 25, ukasti Samaria markanxa manq'at wali t'aqhisiñawa utjäna, wali jist'antatätap layku. Mä asno p'iqixa 80 qullqiwa alapxäna. Ukhamaraki cuarto kilo palomana wanupsa 5 qullqirakiwa alapxäna. Uka manqhanxa janixa utjchintix, manq'at jiwarapxäna, mä p'iqi, asnu p'iqi aljapxäna. Asnu p'iqix sumapachat janixaya. Cuarto kilo paloman wanupxa 5 qullqirakiwa alapxäna. Palomanakax janiw manq'xapkiti, ukhampachakiwa pasakiptayapxi, ukaru uka cebadanakax ut'i. Ukat ukhamakiraki mistawayi. Ukatxa, uka wanunakapwa, chiqakiw wanux mistawayxi, ukat alapxänxa, paloman wanupa. Paloman wanupxa 5 qullqirakiwa alapxäna siwa. Samaria manqhanxa ukhamaw t'aqhisipxäna. Jupanakax kusisitapxän thanixaya. Miseria utjäna, t'aqhisiña. Ukat jist'antatänwa. Enemigosti anqäxan suyantaskäna. 26 ukansti saraki. Mä uruwa Israelan reypaxa 500-jama sarnaqäna. 500-jama sarnaqäna. Ukatsti mä warmiw jupar art'äna akham sasa: Yatiyapxitaya, jach'a rey, sasina. Reyisti ukxarux sänwa: Tatitutixa jan yanaptkistan ukhaxa, kunjamaraki nayasti yanapt'apxirismasti, nayasti kunjamaraki trigo jan ukaxa vino churapxirismasti. Kunasa kamachtama? Warmisti sänwa, uka warmixa sistänwa, apapxam. Ukasti wawaxaxa phayantasxa, manq'antawa, kimsüru nayaxa sistwa, wawan ukaru apani, manq'asiñäni sasa, ukampis jupaxa wawapxa imantasxiwa. Jupanakax ukhamaw paloman wanup alapxäna, wawanakap manq'antasipxäna. Ukat manq'ataw utjitusa, taqiw jiwarapxäna. Uka aychis manq'antxakiñäni, jichhür wawax manq'antañän, qharürux wawax manq'antañän sasina. Wawap jiwayäna. Phayt'apxänwa, ukat manq'antapxäna. Qhipürsti. Chix wawa manq'arakiñäni sän qhipürux. Ukat warmixa imantxänwa wawapxa. Chhaqtxän. Wawax wasurux manq'antan, jichhax wawa manq'antañasa kawkinkisa sasaw sän, jupanakax ch'axwapxäna. Jupanakpurawa jaqtapxäna. Wawap manq'asipxän jan manq' utjatapatxa. Asnun p'iqipa, paloman wanupa manq'apxän. Jichhaxa ultimuruxa, jupanakpachawa usuchjasipxänwa, taqt'unjasipxäna. Ukax wali, jan walixaya, ukhama purisax kunjam sumax askicht'asmax. Samaria manqhan jakirinakax kunjamsa askichaspa. Jupax wawap manq'antasispati. Llakisiwa, jachiwa, t'aqhisiwa. Uta manqhan jakiritakix utjita askichawixa. Kunjam sakañapax. Llakisiñapa, t'aqhisiñapa. Ukhamaxaya. Samaria markan ukax pasi. Jaqinakax kuns parlapxi. Verso 30 uka. Reyisti uka warmina arunakapa ist'asinxa, isinakapwa ch'iyanuqasïna. Colerasiñapwa uñacht'añataki jupasti pirqa patanakanwa, ukatsti jaqinakaxa uñjapxänwa q'ara janchiruki. Ch'ankha isimpi isthapitätapa. Nax riytwa, kunjamsa ukhama jakapxäx sänwa. Kunsa, silicio, kamsañs muni. Jupax wali askikipachanti, janiw ukhamäkänti. Wali jan wali nax amuyasta. Silicio. Taqi markaw yatïnxa. Kuns luranxa. Arrepientisiw rixa. Wal t'aqhisi, llakisiwa. Palacio janiw jakaspati wali sumxa, uk uñjasixa t'aqhisïnwa, taqini. Uka reyix kuns luraspax. Ni kamachasiñs puedkänti jupaxa. Ukatxa uka reyix parliwa. Ukatxa reyixa, 31 ukawjata. Ukatxa reyixa jachatwa arsüna. Diosax nayaruxa jan walipuni mutuyitpan. Janitixa jichhürpacha Safat chachan Eliseo yuqaparu p'iqipa apaqkä ukhaxa, sänwa. Janiw markaparux puedkänti yanapt'aña, ukata chuymapax mayjäna. Ukatxa, uka qhillanakampiw uskuntasïna. Jichhüruxa Eliseon p'iqipa, maldicionaw ukaxa, apaqäwa. Eliseon p'iqipa jupax apaqañ munäna. Uka reyixa, wali sumta uka reyixa apnaqänxa markaparuxa, kuns luri. Amuyatatxa, wali sumjamaxaya, wa t'aqhisiw jupaxa. Chuymapaxa, janiw chuymapax humildekiti. Ukatsti reyixa jach'atwa arsüna. Diosax nayaruxa jan walipuni mutuyitpan. Janitixa jichhürpacha Safat chachana Eliseo yuqaparu p'iqip apaqkä ukhaxa. Uka Eliseo juchanixa, Diosan wawapaw uka chacha, jupar iyawsir chacha ukax, uka juchanix, ukan p'iqip apaqä sän jupax. Eliseo kuns luränxa. Diosana arunakap parlxayäna. Diosax jupa irptaspa uka Samaria markaru, uk munäna. Janiw khitis ist'añ munkänti. Kuns ist'apxix, arup, jupan pachpan arupaki, amuyt'atpaki. Akan walikit uka ukhamäñapaw, jall ukhamaw uka reynakax apnaqäna. amuyunakaparu. Chiqa kuns parlañ muntxa, jakawisanxa, kunayman jan walt'añanakax muyunchistu. Jutit janicha, jutiwa, enemigonakas ukapachparaki. T'aqhisiwa. Samaria marka, janiw Samaria markanktanti anchhitaxa. Wawanakasax suma jakaski. Pero Samaria markan ukapachaxa wawanakampachaw jakänxa. Familiapachaw ukan jakasipkäna. Inas jumatakix janira utjchit ukaxa. Sapa maynixay jakawisan jaktanxa, jan walt'äwinak. Janiw askicht'añ puytanti. Lakat kunas mistsu. Kamacht'äsa. Kuns luräxa. Ukax mistsuxaya. Ukhamaxaya. Jichhax kuns luraspaxa. Kuns maynix luraspa. Jani kuns lurkaspati. Diosaw jisk'ar tukt'ayañ muni. Thaqtañapawa, khitiru. Khitis nar qhispiyt'itaspa, ukan walitxa. Uñist'ayiwa. Ukat Samaria markan kunsa utjatayna. Jupanakpachaw jiwayasisipkänxa, manq'antasisipkäna. Ukaw chiqpachaxa. Jisa, nayax muntwa Diosaru. Dios munsmawa. Jupax jisk'ar tukt'añapänwa ukham sasina. Kamsis Samariankirix. Uka Eliseo juchanixa, ukaru p'iq apaqañäni sänwa. Jiwasan jakawisanxa, jisk'achar, jisk'achistuxaya, kunatsa, uka jan walt'añanaka, ukanakampi jisk'arux tukt'ayañ munistux, ukampi yatichaskis Tatitux. Nayax necesitwa. Jumax Tatitur iyawsam. Jumaxa Tatitur makhatam, jalkatam. Kunjamas jupax Tatiturux katuqaspaxa. Kunsa, kunjamas iyawsaspaxa. Janiw nayan amtäwixaru. Khitisa qhispiytaspa. Diosarukiwa katuqaspa. Tatitur iyawsasaxa, jupaxa kutikipstaspa uka aynacht'äwitxa. Ukatxa capítulo 7 ukanxa. 7, verso 1 ukawjanxa. Eliseosti ukharux sänwa, ist'am Tatitun arupa, Tatitusti akham siwa, qharürusti aka pachpa horasanwa Samaria marka mantaña 7 kilo jak'uwa alasiñaxa utjani, mä sapa qullqitakiki. Ukhamaraki 15 kilo cebadasti mä sapa qullqitakikiraki alasiñaxa utjarakini. Diosaw parlän ukxa. Eliseo tuqiw arsüna. Ist'apxam Tatituna arupa. Ist'apxam Tatituna arupa. Eliseo ukham parli. Diosan arup arsuski. Ukham ist'asaxa. Tatitun arupax arsunxa. Ukhamasti qharürusti pachpa horasanwa Samaria markax mantaña 7 kilo jak'uwa alasiñax utjani. Mä sapa qullqikirakiwa, ukhamaraki 15 kilo cebadasti mä sapa qullqitakikirakiw alasiñax utjarakini. Samaria punkuna. Uñjapxätawa, kuns uñjapxani, kuns uñjani. Mä jak'u, mä 7 kilo jak'uw alasiñax utjani sïanwa. Wali suma, wali baratukïnwa, wali suma jak'u alasiña utjani sasaw arsüna. Walt'ata. Ukhamaxaya. Ukatxa wal a veces irxati. Ukatxa jan pollo utji aka La Paz markanxa, 100 boliviano utj qullqit alasiñax. Kunats wali iraqatakixa. Walt'atapiniwa jak'ux utjani sänwa. Amuyt'aptaxaya. Eliseo parlanxa, ist'apxam Tatitun arupa. Arumanti utjaniwa. Walt'ataw jak'ux utjani sänwa. Walt'atapiniw alasiñax utjani. Kunas ukhax utjanix, kunapachasa. Mä mara qhipa, mä phaxsi qhipa, arumanthi siwa. Ist'aptati, Tatitun arupa ist'aptati, Tatitu ukham arsu. Arumanthi aka horasanxa, walt'at jak'uw utjani manq'asipxañamataki. Jumanak janit ukxa kunjamas katuqañat puedipkta, mayjt'asiptati, ist'irinakax ukat ist'apxi qillqataru, ukatx iyawsaraki, ukaxa katuqaniwa. Uka reyisti, uk q'al jiwarasipkän uk uñjänwa. Mä reyisti, janit ukas yäqañäkaspasti. Mä reyisti. Uka reyixa necesitiwa, jisk'ar tukt'aspaxa, kuns iyawsixa, arumanthixa, aka horasanxa, walt'ata utjani, ukham siwa, alasiñaxa utjaniwa sani, ukham siwa Diosaxa sänwa. Jupanak pachpawa manq'antasisipkäna, jani utjkänti kunasa, jani kuns kamachkiristi sän aka reyixa. Ukat ist'i, Tatitun arupa. Arumanthixa. Walt'atapini jumanakax arumanthix manq'asipxäta sänwa. Iyawsam. Uka reyixa markaparuw arsuspaxa. Jan jumanakax llakisipkamti. Jan jumanakax jilatanak llakisipxamti. Aka horasanxa walt'ata manq'apxäta. Jumanakaxa jichhürux aguant'asipxam, gomitañkama manq'apxäta sänwa. Kunjamsa aguantanxa, wali llakisiñampi, qhasiñampi, arumanthi 10 plat manq'antaxsati, suxtachin, 50 manq'antax, jupanak pachaw parlasipxäna. Ukham ist'asaxa, reyixa, kunsa jupax amuyt'pachäna. Wali suyt'äwi utjäna, wali suma iyawsañampi. Kunats uka manqhanx t'aqhisipachäna. Uka manqhanaw t'aqhisipxänxa. Asxaraña, llakisiña. Kunats uka manqhanx t'aqhisipachänxa. Ukham siwa Diosaxa. Aka qharuruxa. Akapacha urasanwa Samaria markanxa mantaña. Janiw istkiti. Yaqhipax pächasiñan qalltapxi. Wali, nayra jaqtañän uka jan walinakax. Pero uka manq'apxän. Kunapachas walt'ani. Tatitun arup ist'apxam. Kamsisa, arumanthi siwa. Aka horasanxa, jumanakax jilarkir manq'apxäta sä. Kunats jumanakax t'aqhisipta. Arumanthixa, aka horasanxa, janiw ukat uka aruxa mantkänti. Reina yanapiripasti profetaruxa. Tatituna alaxpachata ist'arak ukasa janiwa luraskaspati kunti jumax siskta ukaxa, sänwa. Cuando reina yanapiripasti profetarux sänwa, Tatituxa alaxpachat jist'arkaspa, ukasa janiwa luraskaspati kunti jumax siskta ukxa, sänwa. Jupaxa Tatiturux iyawsänti. Jupaxa lup'iwipatakwa ukxa parläna. Uka campamento de Siria uksaru uka leprosonakax saratayna. Ukatwa jupanakaxa apasinipxatän uka manq'añanakxa. Janiw ukhamäkiti saw jupanakax arnaqasipxäna. Ukatxa, uka jan iyawsañänïkux príncipexa, jaqinakawa uk aptir sarasinxa taksusaw jiwayawayxapxatayna. Taqikuna, janiw jupax iyawskänti. Janiw aka horasa utjani, walt'atäniwa sänwa, manq'añaxa. Janiw utjkänti jupanakatakix. Dios pagara. Aleluya sapxänwa. Arumantix manq'añäniwa, sän iyawsaña jaqinakaxa. Pero uka reina yanapiripasti jan iyawskänti. Romanos capítulo liyt'tanwa. 3:23. Taqini juch luratap laykusti, janiw Diosampix katuqatäpkiti siwa. Taqini juch luratapax janiw Diosampix katuqatäkiti siwa. Juchanchasiwa, jupapachawa uñch'ukisi, jupapachawa juchanchasi. Taqi, taqini. Jupax liq'isiwa chuymapsa, llakisiwa. Kunsa ukhampix yatichañ muni. Ukaxa arrepentisim sañ munixa. Mandamientonaka phuqha. Nayaxa mandamiento phuqhañar uskustwa, jani puedti siwa. Jani mä iglesias yatichkiti. Naxa jan wali jaqïtwa. Katuqiwa, kuns katuqi. Khitis nar qhispiytaspa. Amén, hermanos. Khitisa. Diosa. Jesucristo tuqikiwa qhispi, 24 ukan siwa. Mä jucharara, mä aynacht'ata, kunjamsa. 24 kunjamsisa, ukampisa, Diosan jach'a munasiñapanxa, inach'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu sarakiw arunakapanxa. Mä arunakax manti ukaxa libre tukuyi, uka arunakaxa iyawsatas laykuxa. Kunats maynix t'aqhisixa, jan iyawsatap layku. Kunats jupapacha liq'isiski. Janiw jinchut manti, uka janiw utt'askiti uka aruxa chuyma manqharuxa. Anchhit ist'asipkta jumanakaru parlxayapsma. Jumanakax ina ch'usat qhispiyatakiptaw Jesucristo tuqi. Uka arunaka katthapipxam, iyawsapxam. Jumaruxa libre tukuyatam, qhispiyatamwa. Ukhaw jumax Dios pagarata, Dios pagarsmaw Tatitu sasina. Jumax katthapisim uka arunakata. Ukhamay, ukaxa p'iqinakasar uskuntatañapawa, chuymasan jakañapawa arunakaxa. Samaria markanxa janiw iyawsapkänti, uka principjama, jan sarapkänti sänwa. Jan Siria campamentor sarapxamti, jan sarapxamti sänwa. Ukaxa apanuku maysaru sänwa. Ukataw jupax t'aqhisi. Jiwasaxa, chuymasax jisk'a tukt'añapawa. Ukhan uñjapxätax, kuns uñjätax, walt'ata. Jumax kunjams manq'ätaxa, wal jilarkiri. Tukt'ayañataki. Segunda de Corintios, capítulo 2. 2. Ukapachasti, aka tuqitxa qillqanipsmawa, arkapxasmati yatichäwinakarux janicha, jan yatiñ munasinxa. Kunasa qhiparañapaxa. Uka Diosan ch'amapax kawkharus qhipari. Khitiru sisa, kawkhana sisa. Ukampis Tatitux situwa, munasiñakiwa jumatakixa wakichata. Nayan ch'amaxasti juk'amp sumaw uñsti, kunapachatix jaqix t'ukha jikxataski ukhaxa, siwa. Janiw nayax munkti k'arisiña, siwa. Kunas uka diáconompi jan sum puedta apasiña. Kunatsa nayax jan puedkta. Chuymaxan utjitu uñisisiña, uñch'ukisiña. Parlakipasiñataki, qhipaxat parlañataki, janis iglesiar jutakiristwa. Ukataw Diosaxa ukxa wakicht'i juman amuyt'asiñamataki. Kunasa uka samart'añaxa, Tatitun ch'amapawa. Tatitun ch'amapawa utjañapa. Khitisa nayarux thaqtitaspax. Wawanakax janiw thaqkiti. Janiw mi matriculaxasti, khitirus thaqixa. Khitirus wawax thaqi. Taykaparu thaqti. Matriculax uñjtati, janiw utji chhaqataw. Jichha kamacht'arakist sasaw si. Suyt'iwa, ukat sarxiwa. Ukat, Julia, yanapt'ita, qullqi mayt'itax saw sari. Marka, taykapax ukxa askicht'iti janich, askichixaya. Khitirus liqt'ixa wawaxa. Kunats mamaparjsi. Janiw papacha puedkiti. Ukatawa sari mamap thiya. Kunapachati t'ukasiñ utjixa, jumanakaxa, Tatitur kathapt'asipxamax. Nayax juchararätwa. Janiw puedkti. Ukatawa, Tatituru makhatañax askixa. Yanapt'ita. Ukatxa Tatitu askicht'i. Jupawa jiwasar askicht'i. Amén, hermanos. Jumatix wali suma lurir amuyastaxa, janiw yanaptkatamti. Jumaxa nayax jan jumampixa jani kunatsa. Jani kuns lurkarakiristi, Dios Awki, yanapt'asitaya. Jumakistaxaya sañasawa. Diosax kunjamsa yaticht'i. Tatitun ch'amapax kawkhas utt'asixa. Khititix t'uka jikxataski, mayjt'atäki ukaru. Yaqhipax wali jan walt'aña parlaña, janiw ukampix khitis munkit parlaña. Nar yanapt'apxita siwa. Uka jaqixa katuqiwa Tatitun yanapapa. Amén, hermanos. Liyt'apxañäni. Ukatwa t'ukasiñaxanxa kusista. Jisk'achata kasinsa, pist'ayasiñanakansa, qhispiyasitanakaxatsa, jan walt'añanakatsa, Cristoy laykuwa, kunapachati t'uka uñjasta ukhasti, juk'ampi ch'amaniw amuyasta sarakiwa. Llakisiñanakansa, t'aqhisiñanakansa, sixaya. Ukhaxa nax ch'amaniw tukt'ata siwa. Utjaniwa. Jesucristo Tatitu irpti. Mä siervo jupar irptani. Jupaxa aynacht'ata, jan yäqata, jisk'achata, inas maynix jikxat'achi. Jupanakpachawa llakisipxi. Amuyt'asiptati, jumanakax jakawiman uka uñjät ukaxa. Arknaqatañanaka, llakisiñanaka utjixa, jumaxa Dios pagaram. Nayaxa t'ukhatwa, Dios pagarsmaw Tatitu, yanapt'ita, sasina. Tatituwa yanapt'ani. Jupaxa ch'aman tukt'ayatam. Amén, hermanos. Kunas uka aruxa sapxi yaqhipaxa. Nayax ch'amanïtwa Tatitumpixa. Jupaw yanapt'itan, jupaw askicht'ani. Janiw jupat yaqhax utjkiti. Niw khitisa qhipaxarux kutt'kaspati. Kunapachatix mä siervoxa nukt'ix mä jilaruxa, ukaxa, jupaxa nayraqataruw sarti. Aka alwatanxa, akhakamawa, tukt'aywayxtanwa.